Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma waj'alna minas salihin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwarta syamsa wal qamar wa sahhil lana abwaaba fadlika ya arhamar rahimin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Yusannu den sunataken muta'akkadan kelawan kukuh lihurrin kedue wong kang merdeka qadirin tur kang kuwasa apa sing den sunataken apa tadhiyatun qurban bidzabahi jadza'i dha'nin kelawan nyembelih kambing domba kang poel lahu iku kedue jadza'i dha'nin sanatun utawi setahun ausakoto utawa wis gugur utawa copot apa sinuhu untune jadza'i dha'nin walau qabla tamamiha senajan iku ing dalem sadurunge sampurnane sanah authani ma'zin utawa kambing kacang kang umur 2 taun au bakorin utawa sapi lahuma kang iku kedue ma'zin au bakorin sanatani utawi 2 taun au ibilin utawa unta lahu kang iku kedue ibil khamsu sinina utawi 5 taun biniyati udhiyatin kelawan niat udhiyah inda dzabahin ing dalem nalikane nyembelih au ta'yinin utawa ing dalem nalikane nertentuaken hewan kurban. Asy-Syaikh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari mengatakan bahwa disunnahkan dengan kukuh bagi orang yang merdeka yang mampu dalam arti orang yang memiliki kelebihan harta dari kebutuhan atau biaya hidupnya dan keluarganya di hari raya dan juga di hari tasyrik untuk berkurban dengan cara menyembelih seekor kambing domba jantan berumur 1 tahun ataupun yang telah tanggal giginya sekalipun belum genap 1 tahun atau dengan menyembelih kambing kacang yang berumur 2 tahun atau juga dengan lembu atau sapi yang berumur 2 tahun atau dengan menyembelih unta yang berumur 5 tahun menyembelihnya itu dengan niat udhiyah ketika menyembelih atau ketika menertentukan hewan kurban. Kesunahan untuk menyembelih hewan kurban di sini adalah sunnah kifayah. Dalam arti bila salah satu di antara anggota keluarganya telah melakukan penyembelihan, maka hal ini telah mencukupi bagi anggota keluarga yang lainnya. Sebagaimana yang telah disebutkan di dalam kitab I'anatut Talibin. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa hiya utawi tadhiyah iku afdolu luwi utama minas shadaqati tinimbang sedekah. Lalu Asy-Syaikh Zainuddin Al-Malibari menyatakan bahwa berkurban adalah lebih afdol, lebih utama daripada bersedekah. Lalu kapan pelaksanaan penyembelihan hewan kurban? Wa waqtuha lan utawi waktune tadhiyah iku min irtifa'i syamsi nahrin awit saking munggahe srengenge dina nahar yakni tanggal 10 Dzulhijjah ila akhiri ayyamit tasyriqi tumeka maring akhire dina tasyrik. Berarti akhire dina tanggal kang kaping 13 Dzulhijjah.
Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa yujzi'u lan nyukupi apa subu'u baqarin seperpitune sapi au ibilin utawa unta an wahidin saking wong siji. Lalu 1/7 ekor sapi atau unta itu cukup untuk kurbannya satu orang. Maksudnya, satu unta atau satu sapi itu cukup untuk kurban 7 orang. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wala yujzi'u lan ora nyukupi apa ajfa'u kewan kang kuru au maqtu'atu ba'di dzanabin utawa kewan kang terputus sebagian ekore au uzunin utawa kupingi ubina kang pisah opo uzun wa in qalla senajan sithik opo perkara kang dipisah wa zatu arajin lan hayawan kang pincang wa awarin lan hayawan kang pice wa marodin lan hayawan kang loro bayinin kang pertelo wala yadur lan orang bahayani apa syaqqu udzunin terbelah kupingi au kharquha atau bolonge uzun. Kemudian Asy-Syaikh Zainuddin Al-Malibari menyatakan bahwa hewan kurban yang dijadikan untuk kurban itu haruslah hewan yang tidak kurus. Karena binatang yang kurus itu tidak mencukupi untuk dijadikan hewan kurban. Selain itu, hewan yang tidak mencukupi dijadikan hewan kurban adalah hewan yang terpotong atau terlepas bagian ekor ataupun telinganya, sekalipun hanya sedikit. Dan juga hewan yang pincang, hewan yang buta, dan juga hewan yang berpenyakit yang tampak sangat jelas. Adapun hewan yang telinganya sobek atau berlubang misalnya, itu tidaklah mengapa. Jadi tetap sah berkurban dengan hewan yang telinganya sobek. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wal mu'tamadu utawi qaul kang mu'tamad iku adamu ijza'it tadhiyati ora anane kewenangane atau kecukupane nyembelih bil hamili kelawan hayawan kang hamil atau meteng khilafan hale nulayani 5 maring perkara sahhahahu kang nyohehaken ingma sopo Ibnu Rif'ati Imam Ibnu Rif'ah. Kemudian menurut pendapat yang mu'tamad bahwa berkurban dengan binatang yang hamil adalah belum mencukupi. Berbeda halnya dengan pendapatnya Imam Ibnu Rif'ah yang mengatakan bahwa berkurban dengan binatang yang hamil sudah mencukupi. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala walau nazaro lan lamun nazar sapa man at-tadhiyata ing tadhiyah nyembelih bima'aibatin kelawan hayawan kang cacat au saghiratin utawa kang cilik au qala utawa ngucap sapa man ja'altuha dedeaken ingsun ing ma'ibah au saghirah udhiyatan ing udhiyah fa innahu mongko setuhune kelakuan iku yalzamu wajib apa dzabahuha nyembelih ma'ibah aw saghirah wala tujzi'u lan ora nyukupi apa ma'ibah udhiyatan hale digawe kurban wa in ikhtusa senajan ditertentuake apa dzabahuha nyembelih iku ma'ibah biwaqtil udhiyati kelawan waktu kurban wajarat lan lumaku apa ma'ibah majroha ing dalem panggonan lumakune udhiyah fi surfi ing dalem tasarruf. Kemudian Asy-Syaikh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari rahimahullahu ta'ala menjelaskan apabila seseorang bernazar untuk menyembelih hewan kurban dengan hewan yang cacat ataupun hewan yang kecil, yakni maksudnya belum cukup umur, belum mencapai kriteria usia yang disebutkan sebelumnya, atau semisal berkata ja'altuha udhiyatan, aku menjadikan hewan ini, hewan ma'ibah ini sebagai hewan kurban. Maka orang tersebut terkena kewajiban untuk menyembelihnya, namun Asy-Syaikh menegaskan wala tujzi'u udhiyatan. Hewan tersebut belum mencukupi sebagai kurban. Sekalipun dia sudah mentertentukan penyembelihannya
pada waktu penyembelihan hewan kurban. Dan sekalipun pentasarufannya pun sebagaimana pentasorufan daging kurban. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala, wa yahrumu lan haram opo al-aklu mangan min udhayatin saking hewan kurban, au hadiyan utawa hadiyu atau atur-atur wajaba kang wajib opo udhayah lan hadiyu binadrihi kelawan nadareman. Wa yajibu lan wajib opo atasoduku sodako walau ala faqirin senajan ing atase wong fakir wahidin kang siji bisyai'in kelawan sewiji-wiji nai'an hale mentah. Walau yasiron senajan iku sithik minal mutatawwa'i saking perkara kang digawe sunnah apa biha kelawan al. Wal afdalu utawi kang luwih afdol iku at-tasadduqu sedekah bikullihi kelawan sekabehane ma minal mutatawwa'i biha illa luqaman angin pira-pira puluhan. Ya tabarroku kang ngalap barokah sapa man biakliha kelawan mangan luqom. Wa antakuna lan yen to ana apa luqom iku minal kabidi saking ati. Wa alla yakula lan yen to ora mangan sapa man fauqa salasin ing dalem luwih akeh saking 30-an. Wa tasadduqu lan sedekah bijildiha kelawan kulite udhiyah. Walahu lan iku kedue man it'amu aghniyain utawi aweh panganan maring pira-pira wong kang sugih la tamlikuhum ora milikake sapa man ing aghniya. Kemudian Asy-Syaikh mengatakan seseorang itu haram ikut memakan daging kurbannya atau daging hadiyunya yang wajib keduanya oleh sebab nazar. Kemudian dia wajib mensodakohkan daging kurban yang statusnya kurban sunnah dalam keadaan masih mentah walaupun hanya sedikit dari daging kurbannya itu kepada seorang fakir walaupun hanya satu orang. Yang lebih afdol adalah bersodakoh dengan seluruh dagingnya kecuali beberapa suap yang dia makan untuk bisa diambil berkahnya. Adapun yang hendaknya dia makan untuk tabarruk hendaknya berupa daging hati dan juga hendaknya tidak lebih dari 3 potong atau tidak lebih dari 3 suapan. Dan juga lebih afdol lagi baginya selain memberikan atau bersedekah dengan seluruh dagingnya adalah bersedekah pula dia dengan kulit udhiyah atau kulit hewan kurban tersebut. Lalu boleh baginya, yakni boleh bagi orang yang berkurban untuk memberikan sebagian daging kurban kepada orang-orang yang kaya, namun tidak boleh untuk memilikannya kepada orang-orang kaya tersebut. Jadi bagi orang-orang kaya yang diberi daging kurban, dalam hal ini dia tidak memiliki daging kurban tersebut dan tidak boleh untuk menjualnya atau semisalnya. Ilahuna wallahu a'lam biswab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.